iko mo laki dikevi na kena kilai totolo na mate, na totolo ni kena wali, ka na tarova na kena veiririko tale eso. Na itukutuku mai na matanitu o Viti, National Wellness Centre, Ministry of Health and Medical Services. Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mosoma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. 5. Fiji's ready to drink vodka. Ia na veikidavaki levu vagolei tiko ga yani ki vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni a dovotu mai na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Ni sema tiko mai kina ena bogi nidai, veivanua duidui ena yasana 14 na noda vanua ni a dovotaka mai kina ena wase ni gauna vinaka qo, donumaki tu kina na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Dau mai voqa voutaki kina na veisere vovou mai vei ira na veimatasere ena noda vanua kei ira tale ga na veimatasere era sa lai veiqaravi tu mai vanua tani. Vaka kina na veikidavaki vakabula tale tu ga yani vei kemuni na turaga, na marama, o ni dau vakamuria vakavoli mai na porokaramu qo ni Sere Vou kei Paradise with Bounty Strong ena bogi nidai. Na vakavinavinaka tu ga vakalevu ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi nidai. Ke sega na nona veitokoni, ke sega ni dau mai voqa voutaki tu na nodra sere vovou ira na veimatasere ena noda vanua. Qo e dua na taledi ka sega tale ni dua ena loma ni vuravura qo se me misini me solia vei keda na taledi qo ni dau lagasere. Ia, ni rawa vua na kabani qo na Paradise Beverages me nanumi ira na veimatasere e tu na noda vanua ena gauna bibi qo mai na 8 ki na veimama na 8 me dau voqa voutaki kina nodra sere. Ia, sa da vakavinavinaka ga kei vei iratou na veiqaravi tiko ena kabani qo, na kabani vinaka, na medra bia na dauqito ka buli kece tiko ga mai ena Paradise Beverages ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko vakalevu vei kemuni na dau ni veitokoni ni veimatasere o ni dau vata tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tiko ga yani qori ki vei Bei Laisenia, ni bula vinaka. O Jean Marie, e vakakina vei Moji Nauci, bula vinaka mataqali. Me nanumi yani kina qori na matavuvale na Ravuravu. Moji Nauci ga ena vuku ni veinanumi mai Hawke's Bay mai Niusiladi ena bogi nikua. Semi Qovu, bula vinaka, bula vinaka mai Vatulele. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina, vakabula tale tu yani qori vei turaga ni Delana Waqaliti, dou bula vinaka. Me nanumi yani kina mataqali, me nanumi yani vakayakavi vakacuru toka ga qori mai Lomaloma mai Lautoka. Tinai Litia, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai Soa. Dou bula vinaka o Nada and Jimmy. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei ira na gone ni Qelema ena Saibitu, Wainibuka, Tailevu, dou bula vinaka. Vakakina vei koya i Bure, Rokowati, ni bula vinaka mataqali. Vakakina vei Duwai kei Tui Tubou, ni bula vinaka. Moji Nauci, mataqali, me qai nanumi ga yani kina, butu tale toka ga qori e dua na vuaka vakakarisi. Isa, mai Hawke's Bay, Hastings, mai Niusiladi. Sema tiko mai kina ena wase ni gauna vinaka qo. Kei na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Qo na nodratou sere na matasere qo. Ratou sa mai, ena mai voqa voutaki tiko vei keda qo e dua tale na matasere vou. Se qai cavutu ga mai ena koro o Nabukeru, mai na yatu Yasawa balabalavu, e. Na iliuliu ga ni matasere ena bogi vinaka nikua, oya o Navitalai Baleiwai. Na yaca ni matasere ena mai voqa voutaki tiko dua na nodratou sere ena bogi nikua, oya na Vatu Raiyawa ni Toba Domoni. Vatu Raiyawa ni Toba Domoni. Qo na italanoa lekaleka ga me baleta na sere qo, e. Na yaca ni sere qo na Rarawa kei na Osi. Yaca ni turaga ka mai seretaki tiko ena vuku ni nodra sa mai vakacegu, vakabauta ni qo Vereimi Daubulu Talekiyasawa Sadrata, ena koro Nabukeru mai Yasawa, ka vakasuki Yasawa i Rara mai Yasawa. Tiki ni siga mai sucu kina, oya na ika-25 ni siga ni vula ko Epereli ni yabaki sa oti, mai vakacegu tiko ena ika-21 ni siga ni vula ko Janueri ni yabaki qo. Ya tiko ga mai nona koro ni vasu ka vakayacovi koya kina na vakacalaka. Cicivaki mai ena valenibula levu e Lautoka, mai davo bibi sara toka ena ICU. Dreve nodra sasaga na vuniwai kei na nasi ni sa yaco na lewa nei Tamada mai Lagi, sa bau vakamosi uto dina ni vula 9 wale ga na nona bula, sa mai kacivi tale ga na nona bula. Ia, bini ka drau na nanuma nei tamana kei tinana me baleta na nona bula, me na susugi, me yaga ena veigauna mai muri. Ia, sa mai seva kece na inaki ni sa mai kaci na daunilewa. Sere qo sa salavata tu ga yani na iloloma levu sara mai vei Taniela Sadrata na tamana, Kelera Momolevu na marama na tinana, o Buleba o Tailesa, vakabibi ga mai vei Ranadi o Didi, isa dau bula vinaka na tuakamu lomani. Loloma bibi mai na vuvale na Talekiyasawa, o Sani keimami sa loloma tu yani na wekamu kece sara kei na nomu vuvale. Masu tiko ga me na laki sobu na vakacegu vei Tamada mai Lagi, Moce Riki Lemamutou Saravou Matamosimosi. E composer se o koya e bulia na sere qo, Marika Saucoko. O ratou na lagasere tiko ena matasere qo, oya Navitalai Baliwai. Ka Tona ka biuta vata na kena ivakatagi ni sere qo, oya Wise Rogoyawa mai na STR Studio mai Lautoka. Ia, sa da na rogoca mada na nodratou sere vou, na matasere qo, Na Vatu Raiyawa ni Toba Domoni. Qo na sere Na Rarawa kei na Osi. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinakataki tiko kina vakalevu na kabani qo na Paradise with Bounty Strong, se Paradise Beverages, ena vuku ni aua qo. Mai tokoni tu kina na nodra taledi o ira na veimatasere, vakabibi tu qo vei ira na veimatasere vovou. Era sa qai cadra tiko mai, ka dua sara ga e sa na qai mai rogoca toka na domodratou, totoka vakaoti na kena buli vakamatau na sere oya, vaka kina na domo tale ga e vakarautaki kina. Wise Rogayawa, ena STR Production qori, sa vakavinavinakataki tiko ga tale tiko ga vakalevu na vu ni taledi kei na biu vata tu na veivakatagi eso me vakataucokotaki kina na rorogo ni sere oya. Ia, vei kemudou na lewe ni vuvale, sa vuru yawa tale toka yani na iloloma mai na sele ni kaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, vaka kina ki na matasere tale ga qori na Vaturaiyawa ni Tobodomoni. Nanuma tiko vei kemuni kece na turaga na marama, na sele ni kaburaki qo na Viti FM e tokoni ira ga vakatabakidua na veimatasere ka ra katona, ka ra vulica na nodra sere, original music ga e dau mai vakatagitaki ena sele ni kaburaki qo na Viti FM. Era sa vakatagitaka tale tu ena veivanua qo na AI, ia, na sele ni kaburaki qo na Viti FM ena vakadeitaki koya tu ga na nona tokona na veitaledi mai vei ira na noda dauniveivamarautaki. Ia, sa vakabula tiko yani qori ki vei Tina Wame, bula vinaka, dra bula vinaka, bula vinaka mataqali mai Naluwai mai Naitasiri, vakanuinui vinaka tu yani. Joshua Seru, bula vinaka. Vakakina vei Mili Naulumatua, ni bula vinaka mai Solovi, Nadi, mai vei tinai Josese kei rau nona veitamani, e. Dou bula vinaka. Samuel Johnson, hey, congratulations to you, e. Vinaka vakalevu Ani Lewa ni na Vivi. Dou bula vinaka, cola vinaka. Ei, bula vinaka Silia Mere, bula vinaka, bula vinaka mai tau. Vakakina vei Harold James Lord, bula, bula, bula. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. O Nada and Jimmy, bula vinaka, me nanumi yani kina vei Rogo ni Qelema ena Saibitu, Wainibuka, Tailevu, e. Raicheli T Qumi, me qai nanumi ga yani kina qori vei rau na qase, Mister and Missus Raini Bogi ena Baka, Nadroga, dou bula vinaka. Tamai Joshua Valitina, e, dou bula vinaka mai Nakaile. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Morisi, tamai Maciu, drau bula vinaka taciqu. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Keleni, o tamai Ene, Maciu, Lusia, Petero, ena Sele, Naitasiri, bula vinaka mataqali. Koya Bure Rakawati, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi yani kina qori ki na nomu matavuvale ga qori mai Tonia, Taivugali, Tailevu, veinanumi tu ga yani qo Wati, Mid Road, Nabua, e. Ulaiasi Radoke, ni bula vinaka, ni bula vinaka tale Ratu Tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, Ini Naidua. Ni bula vinaka, veinanumi yani matavuvale na Waqa ena Maka mai Nadi, e. Tinai Mama G Fabi, e, bula vinaka, me nanumi yani kina qori na mamalu i vakacuru toka ga qori mai Vunaniu, Serua, vei Sereana, Motea, Vaviola kei Alesi Salakula, e, dou bula vinaka, e. Luseane Raica, malo bula, me nanumi yani kina qori ki Komo, ena loma ni wasewase ko Kabara. Vei iratou ga na gone yalewa ni Kabara, vei Railala, Rosi, Cavelolo, vakabibi ga ki vei Inise, sa loloma bibi tu yani, e. Vaka kina ki vei Steve Walker, dou bula vinaka, me Lala Boys ga qori, vanua ni cakacaka e Nepani, e. Vaka kina vei Sova Jennifer, e, bula vinaka, bula vinaka mai na Parataisi Vunitaki mai Savusavu. Bula vinaka na luvequ. Rawakula Jim, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na vakarorogo toka ga mai qori mai na Bay of Plenty. Mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi ena bogi edaidai, e. Kalesi Saumalumu, cola vinaka naita. Nanumi vei ira tina kece sara ena Buianitu. Na vosa vakabibi ga vei Nene Kuru, Nene Vilisi, Nene Kini kei Nene Keleni. E Lautoka, tinai Atukini ga qo e veinanumi tu ga yani mai Nawaka mai Nadi. Na Soni Kuriago, ni bula vinaka, cola vinaka, me nanumi tu ga yani kina qori na veiqaravi, isa, vinaka vakalevu. Tamai Joshua Valetini, sobo. Bula Lusiana, ni bula vinaka. Ma tinai Ratu, dou bula vinaka mai Dratabu mai Nadi ena bogi edaidai, e. O vakabula tale tu ga yani, isa. Dipo Vorau, isa, ka dina sara. Silia Mere, me nanumi yani kina qori vei Katarina Lusia, ni bula vinaka. Disau, ni bula vinaka. Malex Vorau, totoka na sere, isa. Vinaka vakalevu Silia Mere, sema tiko mai qori mai Savusavu. Vugona Tama, bula vinaka. mai Tuvalu, Manasa Mere kei Tama, e dou bula vinaka. Rosiate Raivukica, dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina o Mere, o Titi, Lewa kei Ite. Veinanumi tiko ga yani e Vivili Savusavu, ni sa bula vinaka tau. Hazel Gaunavou, e bula vinaka mataqali. E, sa dede, e. Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka mataqali, Mackenzie Turagasau, bula vinaka mai Chinchilla, mai Queensland, ena bogi nidai, e. Sa donu tamai Joshua Valetini. Nanumi tu yani qori, na matuvale na lewe ni qori mai Nakaile, Tokatoka, Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani, loloma tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Dinani Lutu Navula, bula vinaka, sema tu ga mai Toga, Nuku'alofa. Dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. E Kari Digauna, bula vinaka tau, me nanumi yani kina isa, vei kemuni ga. Sa nanumi tu yani ena bogi nidai, e. Tamai Mere Mei, drau bula vinaka, mai Valelevu. Na Valelevu na sema tiko mai Valelevu ena bogi nidai. Tinai Elia Lalama, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nidai, e. Tamai Orisi Jerry, dou bula vinaka mai Tacirua. Tamai Joshua Valetini, nanumi iratou na nomu gone yalewa vakabibi la vei Sulu kei Seini, e. Ei, sa loloma vakabibi tu yani. Tamai Nareta, dou bula vinaka mai Naivucini mai Naitasiri. Tinai Elia Lalama, me nanumi ga yani kina vei Tai Monika, mai Natutu, mai Ba, e, dou bula vinaka, e. Sa na mai cava tale toka kina na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nikua, qai namaka tiko mai na aua ni 9 na kaloko, voqa vou tikina na noda talanoa lasa ena aua ni na botiboti, e. E, Sile Mere, vakanuinui vinaka ga vei kemuni tau, loloma tale toka yani vei kemudou qori mai Savusavu. Luseane Raica, malo vakalevu na veiqaravi, me nanumi ga yani kina qori vei Wati Raogo, Tela kei Lolo. Ena nodratou saumi yaqona toka qori mai Komo, ena wasewase ko Kabara. Sa loloma tu yani vakabibi, e. Cava tale toka i ke na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka.